gasegase a le Afioga i le Palemia, Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, e faatatau i le faaletonu o ona aao. Ae peitai o lea ua faailoa manino i le feiloaiga ma le vasega o Tusitala, e le o i ai se faaletonu i lona tino atoa. Pau le tulaga ia faaeteete i totonu o le 6 masina. Mo le silafia e le atunuu, o lea e lua ou vae. O vaai atu foi ua saunoa nisi o le tou au faasalalau, ua tipi lou vae. O lea e atoa nai ou vae e lua, ioe, lua lima lua vae, lea foi ua outou silasila mai i lou saofai atu. Ioe, viia le Atua. A o le faatonuga lava ia, no usitai i le fomai. Faatoa ou lagona lava tiga ina ua uma le palota. O i ina na ou saofai malie ifo loa i lalo ma ou faapea ifo, ia ua tatau loa ona fai se malologa. O le tino foi ia e le o se masini, ae ua tau lau o le faamoemoe ua maua ia tausinioga sa fai foi i le filifiliga a le atunuu. Ae ua manuia. Na fai mai fomai ou te faaeteete i o mo le isi 6 masina. Ae ou fai atu, vaai, e sili lou alu ou te nofonofo i lalo i Samoa ma ou tauavea ou tiute i totonu o le ofisa. Ioe, la e malolosi le Sui Palemia e toalua e o e faatino uma galuega. Ia, ou taula atu lava i inei. O le faaeteetega, ae leai se mea e tasi na faaletonu. O ou totoga uma, na ou oo loa fai lau CT scan, fai lau MRI, aumai uma lipoti a fomai i ou totoga uma, e leai se mea e tasi e faaletonu. Seiavagana ai lava, tulou lava, lou vae. O lea ua umi ona ou savali ma ou tu umi i taimi o le faiga filifiliga a le atunuu, o i ina lea na mafua ai. Ae ua uma ona faia ia togafitiga a fomai, ia ua toe foi lou malosi. Ua faailoa foi e le Afioga i le Palemia, ua uma seleni sa faaaluina e lona aiga i le taimi na faanatinati atu ai lona siigamai i Niu Sila, ina ua le gafatia se seleni a le Malo e le toe totogiina ma o se faataitaiga lelei mo se isi foi taitai o le atunuu e tulai mai.